Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rakan-rakan banmandum, mari tadeungoe dakwah daripada Teungku Kasim Meukat Ubat. Terima kasih. Mé umon tamanoe putôh luweue han jipeuduek ateueh abée roh, abée-abée lam nyan hana kadeungoe lôn peugah. Dot inong-inong wak ipeuduek manyak ateueh abée roh abée lam nyan. Meunyoe ubeuet han jeuet tamah abée meunurot dalam nyan. Óh ka gadih icok lé awaknyan teungoh-teungoh malam ipo, ipasoe barang kapu dalam. Nyan hana puléh sabab ka rayeuk. Nyan ban tingkat bangai geutanyoe. Dan meudeh teuh ubeuet bah ilok abée-abée tatungkét ngon ubée ka han jeuet ngon peue laén. Óh rayeuk tajaga bèk jak pasoe barang kapu dalam. Mi dan ayah sekalian asoe syeuruga. Ureueng inong bèk neupike droeneuh pakiban hana hareuga agama bak droe-droe nyang hana yum. Nyoe contoh lôn peugah bak BO. Nyoe uroe nyoe keu moral teujadi rusak. Nyoe HP. Sesuai ngon Pak Camat peugah bunoe, nyoe HP nyoe mak dumpeue na i dalam. Neucok asèe, neucok leumo, neucok bui, neucok kaméng, peue nyang neucok na i dalam. Meunyoe jeuet neucok. Aneuk dara lhèe boh i rumoh bah lhèe boh HP nyoe ipakèk. Itanyoe yah itasok luweue, tapi ngon ija krong, talôb lam guni, keu lé ngon. Kana luweue, kana guni, kana luweue, kana ija krong, keupeue guni teuma lom. Keu dara i rumoh bibiraya lhèe boh, bèk meuri nyan teuh kujak baji. Ka tasok luweue ka hana meuri atra tanyoe bak keu aneuk teuh. Aneuk teuh HP nyoe ipakèk, itanyoe tasok luweue. Lapan lapéh tapakèk guni, meunyoe HP nyoe na bak jaroe aneuk dara teuh, ijih teutap ieu atra yah, na HP nyoe na. Na atra yah ilée HP nyoe mi. Tapi ka atra yah jih atra gob. Ma atra gob ngon atra yah jih hana saban nyan peugah that. Peue atra gob meucabeueng meudeh lagèe-lagèe busu, atra yah jih bulak lagèe tiang bendera meunan kiban. Nyoe na, hana peupike nyoe. Taéh lam kama i rumoh tapeumaté lampu. Ngon ma ngon yah jih sagoe jih HP nyoe bak jaroe. Peue nyang teupeugét lé geutanyoe jih ieu lam HP nyoe. Memang kon atra yah, kon yah jih ureueng laén. Tapi saban cit keureuja, beda-beda tipis ngon buet yah jih. Maka uroe nyoe mi dan sekalian, pesantren korban aneuk dara, di sekolah di mana-mana perkosaan perzinahan terjadi. Uroe jih kon tamong teuntra aneuk dara ngon polisi, syarat mutlak ilakèe beuna peurawan. Uroe jih aneuk dara tamong teuntra ngon polisi, syarat mutlak ilakèe beuna peurawan. Uroe nyoe hana lé peureulèe peurawan. Mi dan sekalian, tidak butuh perawan. Karena apa kan? 80% aneuk dara uroe nyoe hana lé perawan. Neumengaku atau tidak, terserah. Nyoe mi dan sekalian neujaga, sabab saboh aneuk tapeukawen ngon gob singoh, ngon saboh lakoe nyang sah secara hukum, hana lé gadis bak aneuk dara geutanyoe. Saat itu naikkan rukon rumah tangga, ternyata hana perawan, hana gadis peurumoh jih mi. Óh lheueh itu naikkan rukon rumah tangga, di linto barô teutiek lagèe teuduek lagèe boh nam piep rukok sambong puténg, ka meurasa keucewa, ka ipeungeut lé peurumoh, hana perawan, hana gadis. Mé jeulamé 20 manyam kali 40, 880 ribèe, 800 juta, 800 juta. Óh lheueh nyan mi peunuwoe dan sebagainya jih na habéh péng teuma 1 M tameukawen. Óh ban taeu aneuk, ban taeu peurumoh ka hana lé perawan. Teungiek-ngiek sira duek inan piep rukok sambong puténg. Sambong puténg pikeran, peue kucre peue bèk, meunyoe kucre jai that habéh pangkai. Ha, teungoh pike-pike meunan, meunyoe meunan kupakèk meulhèe buleuen, iwoe pangkai mi teungoh, meunan nyan ban. Peumikiran akhé. Ka keujeuet pakèk 3 buleuen, teungoh pakèk 3 buleuen ka hamé peurumoh. Bah hamé hai cre lé kon sayang keu peurumoh, sayang keu aneuk, kasih sayang keu aneuk, ngon peurumoh teutap keucewa. Nyoe lagèe nyoe keujadian aneuk droeneuh peukawen ngon ureueng laén singoh. Watèe Yaumil Mahsyar. Neupeugét meuseujid 100 boh, neubeudôh tasbeh sabe neuseumayang tahajud dan sebagai jih. Watèe maté geuyue langue lé Allah lam reuôh gob. Keupeue neusiksa lôn Allah, lôn brat that meuibadat keu droeneuh. Aneuk ka peukawen ngon gob hana lé perawan. Nyan soe tanggung jaweueb nyoe? Geutanyoe kan? Mak bah lé ureueng, teupeue teuma linto barô inong hana perawan. Meunyoe hana iteupeue nyan berarti linto barô nyan leubeh bangai jih ngon tiang listrik. Akibat hana iteupeue keu ureueng tiek timang lam mon jer bam bak punggong mon meutangkot timang. Hana iteupeue. Klo hana iteupeue. Nyan keujeuet mi dan ayah sekalian, aneuk dara jaga baik-baik, bèk salah. Sabab uroe nyoe ka lôn peugah agoe, aneuk dara geutanyoe mak dan ayah sekalian luar biasa. Uroe nyoe leubeh lé ureueng inong ureueng agam. Nyang keujeuet peureulèe lôn buka masalah Muhammad mi dan ayah sekalian, supaya kita kenapa tidak kenal Muhammad, karena geutanyoe han sép ileumèe. Meunyoe peureulèe neuturi Nabi Muhammad, mak beuna ilmu lhèe boh. Nyang peurtama fiqah, nyang keudua tauhid, nyang keulhèe tasawuf. Lhèe boh ilmu neukuasai, neukeunal Muhammad. Meuhan hana laén peugah Nabi gasien. Nabi Muhammad gasien, mi gasien Nabi Muhammad. Peue gasien yah. Donya ata Nabi, pangwa ata Nabi, droeneuh lôn ata Nabi, langét ata Nabi, buleuen ata Nabi. Peue pasai gasien? Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak. Meunyoe hana kareuna gata Muhammad, sapeue hana kupeugét. Geupeugét lé Allah semuanya. Intan, berlian, meuh nyang geupeugét lé Allah. Dari peue nyan awak? Dari Nur Muhammad. Teuma meunyoe intan, berlian, meuh dari Nur Muhammad, peue teuma tajak peugah Nabi gasien, ci peugah sae. Tahina keudroe Nabi Muhammad. Nyang keujeuet Muhammad nyoe mi pembawa syariat. Lahé Nabi nyang geukheun syariat nyang keu lahé Nabi. Nyoe di Aceh na polisi syariat, tatanyong bak awaknyan peue syariat, hai syariat cit. Kon nyoe keu syariat, peue nyang keu syariat, syariat nyang keu syariat, syariat, syariat cit. Jadi bak awaknyan tatanyong syariat hana jiteupeue. Syariat mak lahé bak Nabi. Haba Nabi, buet Nabi, tangkulok Nabi, pakaian Nabi, peurumoh Nabi, aneuëk Nabi, nyan syariat. Dahir. Hakikat tujuan syariat kerja, hakikat tujuan kerja. Ci lôn bi paham keudroe ngon muphom biôk mi beuh. Sabab nyoe peureulée lôn peugah, peureulée hana soe bantu singoh mi bukon Nabi Muhammad. Jipeugah lé gob hareuem khauri mulod, keupeue dia khauri mulod nyan cit hana bid'ah, Nabi hana khauri. Ki hana khauri Nabi geupuasa Senin mengingatkan kelahiran droe geuh. Dia tak khauri mulod, khauri nyoe makanan tajok keu manusia, makanan tabi keu manusia kheun khauri. Meunyoe lé tapeusie leumo-leumo, tasie kaméng-kaméng, tapeuduek bu ateueh idang, tahôi camat atawa teungku. Nyan umpeue nipat, pajoh nyan. Nyan umpeue nipat ka lheueh kubu, ipajoh nyan lé ureuëng. Ha, khauri takheun. Makanan nyang ipajoh lé ureuëng keu binatang baru takheun umpeuen. Maté bak binatang, meuninggai bak manusia, wafeuet bak Nabi, nyan meunan kiban ureuëng lagée nyang tapeugah. Jadi khauri nyoe hana salah, khair kata baik. Khair baik, makanan tabi keu ureuëng kon gét. Teuma mi dan sekalian asal surga, Abu Lahab geupeutraya lé Tuhan, tabbat yada Abi Lahab wa tab. Tapi gara-gara geusamot keulahiran Nabi, seunang deungon lahé Nabi, geupeumeurdeka satu lamiet. Abu Lahab sendiri bebas daripada azab kubur setiap malam Senin. Ulam dayang ureuëng Islam. Cuma ureuëng nyoe peugah peue nyang galak, peugah aju hana peue, bék neupatéh nyan. Neumeudawa, hai bék nak meudawa, peue nak meudawa. Amanah Imam Syafi'i han geubi meudawa ngon ureuëng bangai. Nyoe tameudawa ngon ureuëng bangai, teuh talu. Hana patéh nonton TV u Jakarta, meudawa awak politik di Jakarta, ôn punyueng ibeudôh muka-muka i kamera. Abéh meudawa, isalam-salaman, imuwawa, kabéh, hana beungéh awaknyan. Awaknyan meudawa argumen. Ci tameudawa ngon ureuëng politik di Aceh. Awak Aceh politik, lhée goe tapeugah hana itong jok lé, kusipa ngon uma ni. Nya, hana iéleumé. I Jakarta ijak sikula politik awaknyan. Itanyong ureuëng Aceh politik lagée buroh lareng kan tiap-tiap lok meurahop lam plueng-plueng. Jadi watée pada awak dawa tu, mulai awak tanggap, maka amanah Islam han geubi meudawa ngon ureuëng bangai. Bah meunan keudeh. Kaum muslimin berbahagia watée geukumpol manusia di blang padang mahsyar lé Allah Taala singoh sijingkai mata uroe di ateueh talak. Reuôh 'oh takue, mata uroe sijingkai ateueh talak. Nyan hana trok tuan peurumoh teuma keunan. Hana trok mak teuh basa Aceh. Hana trok bodyguard, tukang pukul, tukang jilat penjilat, hana. Kaum muslimin berbahagia. Soe nyang trok keunan? Nyan keuh mak lôn peugah ngon syafaat Nabi, "Man a'dhama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Beurangkasoe ipeurayeuk uroe lahé lôn, na kheueh nyang memberikan syafaat di yaumil qiyamah singoh. Nyoe keuh maka hikmah jih. Teuma Nabi peureulée taturi, lôn peuturi Nabi. Mari. Ilmu lhée boh ngon meuturi. Syariat lahé bak Nabi mak. Lôn bi pandangan lé beu. Tanyoe rumoh jameun umi rumoh meuaneuk riyeun. Meuaneuk riyeun rumoh. Peuet ié peuet kayée mak teuh riyeun geuh. Lhée neuk, tujoh neuk, limong neuk aneuk riyeun paleng ubit. Tujoh neuk aneuk riyeun. Teuh tameu'en keudroe riyeun. Mak geutanyoe jameun hana sôk luweue cut mak ka lagée inoe. Inoe bloe luweue teungoh lusen pakek jameun ureuëng jameun hana luweue cut geupakek. Paleng pirok rok umpang teupông geungui meunan i rumoh. Nyan di ureuëng agam meunyoe na teuk geupakek luweue cut, nyan keu umpang teupông geucok keu luweue cut. Teuma bak umpang teupông nyan na meutuléh 20 kilo net tu, 20 kilo bersih. Ureuëng tuha gampông lôn bak geujak cok u keudè, meutanyoe boh 20 kilo. Jadi ho nyang geujak ikalon lé gob, ho nyang geujak ikalon lé gob, ipike brat 20 kilo atra geuh nyan. Padahai nyan merek umpang teupông nyan, watée nyan. Ék treun mak teuh rot riyeun geupeuet kayée peuet ié, teuh yue riyeun teumé-mé. Geukheun lé mak teuh, "Gam, bék kameu'en yue riyeun meuraphuek," geupeugah. Nyan syariat mi lahé lam babah ma teuh. Tujuan geupeugah nyan nyoe meuraphuek? Kon. Sabab mak teuh hana geusôk luweue. Teuma tameu'en iyup, meunyoe tateungoh watèe duek-duek geurupoh nyan. Maka geupeugah bèk kameu'en iyup, nyan meurapuek keuh. Syariat hakikat ka meurapuek kan? Bèk kaduek ateueh bantai meuteumot keuh. Syariat nyan haba lahé bak ma teuh. Hakikat kon meuteumot. Droe mi ék moto, ieu lé ureueng nyan syariat. Kai ék moto, kan ék moto nyan syariat, ieu lé ureueng. Tapi hakikat tujuan droeneuh soe na teupeue, droeneuh ngon Allah, meukeunét moto hana teupeue. Trok lam moto baru teueng, hon jak nyawa. Trok teueng hana kutuho lom nyan. Trok teueng geudeng teueng mawa hon jak lé. Hana kutuho lom nyan. Trok ulôn putui peudong moto-moto teueng terakhir. Ci neupeugah nyawa hon jak. Hana kutuho lom nyan hai. Nyai peutreun ikira pungo ureueng hana tujuan. Nyan geutanyoe syariat hana hakikat. Hana meuho tujuan keureuja. Wasyari'atu bila hakikatin atilah, syariat tanpa hakikat hampa. Wal hakikatu bila syariatin batilah, hakikat tanpa syariat batal. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, meunyoe meunan Muhammad nyoe peureulèe beutaturi beu lôn peugah bacut. Lam yata'allam qattu Taha mutlaqan abada, wa mata sa'aba aslam fi mada zamani. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun seupanjang masa. Keunan keuh nyan mak, ureueng peurunoe pih na kan? Na peureunah neutanyong bak ureueng peurunoe pakon Nabi hana geumeulumpoe? Hana, geupeugah pih hana, neuteupeue pih hana, nyan keuneuk, nyan keuh syariat tanpa hakikat. Jadi tabaca Nabi hana geumeulumpoe, ka putôh lidah-lidah teuh, tapi hana tateupeue. Lôn tanyong lom bak ureueng gampông, peue teuma pakon teuma Nabi hana geumeulumpoe nyak wa? Hom geupeugah, hom. Ka kheun, ka kheun hom. Nyoe mi dan sekalian, Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun seupanjang masa. Ureueng meulumpoe hai nyak wa ureueng teungeut. I Nabi Muhammad bèk ilèe teungeut meuseumeungeup geuhana, kiban cara geuneuk meulumpoe 24 jeuem jaga geuh. Tabaca ka na, tapi tateupeue hana kan? Hana teungeut Nabi maka hana geumeulumpoe, meuseumeungeup geutan. Bukti hana teungeut, wa qalbuhu lam yanum. Até Nabi hantom teungeut, nyang na teupet aneuk mata. Man teupet aneuk mata kon teungeut, meunyoe tapeugah teupet aneuk mata teungeut, tiak droe ureueng buta uroe Senin di Gadeng, peubuet keudè teungeut-teungeut nyang mupa gob-gob. Nabi hana teungeut. Nyan bèk neubaca mantong. Nyang keujeuet kadang-kadang tanyoe tapeugah keudroe, nyan meu'ah lôn peugah, hana sadar kita sudah murtad kadang-kadang. Lôn dakwah sigoe di Sigli. Lôn peugah lé lôn sabab ureueng geutanyoe paham droeneuh mandum mi, meu'ah lôn peugah paham tanyoe. Nabi Muhammad geuplah dada lé malaikat sigohlom geu-Isra dan Mi'raj, geupeugleh até, sehingga ta-iktikeuet lé geutanyoe seolah-olah Nabi nyan kuto. Geupeugleh até. Lôn peugah lé lôn, soe-soe nyang peugah ureueng Nabi Muhammad geuplah dada, geupeugleh até, geuiktikeuet lé ureueng nyan Nabi kuto, nyan murtad. Lôn peugah. Ibeudôh ureueng jak lapor bak Abu Ishaq Langkawe almarhum. Lôn peugah haba itumpeuen geuhôi lôn, na neupeugah lé droeneuh tapeugah Nabi geuplah dada geupeugleh até murtad? Na. Tapi kon oh na Abu, oh na cit. Meunyoe ta-iktikeuet, meunyoe tapeugah Nabi geuplah dada geupeugleh até lé malaikat, ta-iktikeuet Nabi kuto, murtad. Lôn peugah lé lôn. Nyan beutôi keubah. Nyan keujeuet nyoe bèk lé na lam peurasaan neuh watèe deungoe Isra Mi'raj geuplah dada Nabi, bèk lé neupike lé droeneuh kuto Nabi. Murtad, hana kuto Nabi. Katafahu kada'an ata qauman iza jalasu indal wiladati seb yada bi muhtatani. Watèe neuduek lam kawala manyang baho di Maulana, oh wiladah tan meuligan ka meukhatan yo masana. Wiladah lahé mak hana meuligan. Ka meusunat Nabi Muhammad hana, watèe lahé soe peusunat Nabi? Meunyoe meunan mi, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah, uswah hasanah keupada geutanyoe. Nyang lahé 12 Rabiul Awal nyan, pagi hari Senin, 571 Masehi, mi thon gajah geupeugah nyan 12 Rabiul Awal. Nur nyang lahé, maka watèe neujak undang ureueng pesantren bak dikir, jak meuzikir maulud, hana geubaca laén seuteulah istighfar, "Ya murhaban ya nurul aini, murhaban selamat datang, nur cahaya." Tapi óh lheueh takheun hana tateupeue, sehingga tapeugah Nabi gasien. Nabi contoh ma, sikureueng boh sifeuet Nabi, cara turi Nabi nan droe. Peugah hana taeu Nabi hana taturi. Lôn lahé bak ma lôn buta, tereng neuculok capli lé aba, peue neupajoh teungku, capli lôn jaweueb. Pakri tateupeue capli bak ma teukan buta hantom teuh capli, óh tamamah iteubiet sifeuet keueung. Meunyoe tamamah iteubiet sifeuet masen, beumaté han takheun capli, takheun tira. Nyang keujeuet tujuan Nabi geupeugah sifeuet mangat taturi. Gobnyan tujuan Tuhan geupeugah sifeuet mangat taturi Tuhan. Mampak iduek atra nyan dalam dua kalimah syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah. Lam kalimah la limong boh sifeuet Tuhan. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu, qiyamu, bina, peusih. Lam ilaha nam boh sifeuet Tuhan. Sama', sami'un, basar, basirun, kalam, mutakalimun. Lam kalimah illa peuet boh sifeuet Tuhan, kudrah, iradah, ilmu, hayat. Lam kalimah Allah limong boh sifeuet Tuhan, qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Ban tabaca asyhadu an la ilaha illallah, 20 boh sifeuet Tuhan di dalam nyan. Wajéb 20, mustahil 20, harus saboh. Tasambong asyhadu Rasulullah. Peuet boh sifeuet Nabi nyang wajéb, mustahil nyang peuet, harus saboh jeuet sikureueng. Sikureueng bak Nabi, 41 bak Allah. Óh tapeusapat dua, jumlah 50. Nyang geukheun i'tikeut 50. Aqaidul iman, nyan keuh inan teubiet. Geubeudôh ulama geupeugah kitab, Awaluddin Ma'rifatullah, awal agama mengenal Allah. Bék ilée Allah taneuturi, meunabi nyang tapeuingat hana turi. Mah hana meurasa peunteng tanyoe. Bak tanyoe hana peunteng that iéleumé. Ha, ada ibadat meunan cit neukalon, uroe jéh watée muda-muda lom, watée puasa pumpa panyöt surungkeng. Lheueh taraweh beuet di meulasah. Su-su teugadôh rukung-rukung teubeukah. Hana miet. Meunsak beu asar, sawo tawoe. Nyoe jinoe meulasah ka lagak, panyöt ka na, listrik ka na, miet ka na. Ureuëng beuet hana lé. Hana ureuëng beuet lé meulasah nyoe. Keudeh bak warong kupi, bak kafe keudeh 24 jeuem. Nyoe uroe nyoe mi. Meunan cit rumoh, hana lé ureuëng beuet tadeungoe. Padahai malam-malam Jumat kan jeuet tabeuet Yasin meusigoe. Keupeue tabeuet Yasin malam Jumat? Seumari payah tapeuwajéb beuet Yasin. Yasin nyan Muhammad. Yasin Muhammad, Quran Muhammad. Watée maté geutanyong, "Ma imamuka?" Toh imum gata? Imum lôn Quran. Hana patéh Quran Muhammad? Salatullah salamullah ala nabi Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Watée geubaca Yasin lé ureuëng, Yasin sallallahu alaihi wasallam wal Qur'anil Hakim. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam nyang na bak Nabi Muhammad, bak nabi laén hana sallallahu alaihi salam nabi laén. Awaknyan salatullah salamullah ala nabi Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala atas, Yasin Muhammad, Habibillah kekasih Allah. Ala Yasin Habibillah, atas Muhammad kekasih Allah. Meunyoe meunan Yasin nyan Muhammad. Geupeugah lé ureuëng nyan, "Kon Yasin Muhammad, Teungku Yasin teuh, Yasin meuka eungkôt, kon Yasin Muhammad." Maka malam Jumat seolah-olah wajéb tabeuet Yasin sigoe trok. Pakon? Watée maté geutanyong, "Ma ikhwanuka?" Tapi hana lé tanyong uroe nyoe. Pakon? Sabab nyoe ka mudah urusan uroe nyoe. Bék beungéh nyoe meunyoe lôn peugah. Bék beungéh Teungku meunyoe lôn peugah. Ilmu harus masuk akal, tapi akal itu bukan ilmu. Tuhan geubi keu lôn uroe nyoe ringan syariat. Keudroe hana geubi lé Tuhan, keu lôn geubi uroe nyoe ringan syariat. Lôn seumayang Maghrib, lôn tarek Isya, lôn jamak, jeuet. Asa lôn peugét rakaat dua ngon leuhô dua jeuet. Tapi droeneuh han jeuet. Pakon Allah geubi keu lôn jeuet? Kareuna na syarat. Lôn leubeh dua marhalah kon di Samalanga tinggai, ipat i Langsa. Jadi lôn ka jeuet lôn jamak kasar, dan jeuet lôn jamak Maghrib keu Isya. Droeneuh han jeuet. Nyan lôn ringankan syariat, syariat nyang ka geubi lé Allah geupeuringan keu lôn seudeukah Allah. Tapi uroe nyoe syariat Tuhan tapeuringan keudroe teuh. Tabeuet hana payah lé, ka maté jok péng jak beuet bak gob. Nyan, hana peureulée beuet keudroe, yue beuet bak gob. Jeuet, silakan, pahala na, dumpeue na. Tapi cocok neupike ngon akal pikeran droe nyang sehat. Si-15 juta jok péng jak beuet bak kuburan. Peugah lé ureuëng, seulama na ureuëng beuet nyan hana geuseuôt malaikat. Ipike malaikat lagée Iblih nyang jijak keunan teungoh na ureuëng beuet Quran. Seumayang meunan cit, ringan ibadat salat. Padahai salat hana pernah absen, hanjeuet taduek taéh, hanjeuet taéh sampai taisyarah ngon mata, sampai hanjeuet teusapu-sapu lé, sampai tapeugah leuhô ka itamong, ka lheueh taseumayang. Niat mantong sudah bisa, kenapa tinggalkan seumayang? Karena jeuet tapeuupah. Teuma kan salah saboh meuringankan syariat, dosa ngon Allah, beuna ureuëng peugah laén teuseurah, teuseurah droe. Jadi uroe nyoe puasa pih, seumayang peuupah, beuet pih peuupah, dumpeue tapeuupah, maté nyang peubuet mita upiah-upiah nyang keudroe teuh. Sehingga mak dan sekalian asoe syeuruga lôn peugah bak droeneuh, nyoe keujadian-keujadian takalon. Ureuëng hana lé cinta keu agama. Padahai taharab bandum keu syeuruga, watée maté jak teungku nyoe jak Samadiyah, na amphon desya. Amphon desya ban kira. Kadang-kadang peurintah Samadiyah tarah ié ureuëng maté pih lagée nyan, geupeuamphon desya. Nyang na peugah até maté, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah Teungku Muhammad Kazim bin Sulaiman." Seunang mama teuh. Hai warahmatullah kon syeuruga teumpat nyan, warahmatullah kon syeuruga mi. Teuma inoe bak tapi sabu overdosis maté, rahmatullah nyan. Ateueh pruet inong gob itak lé ureuëng gampông putôh dua, warahmatullah nyan. Ci neupeugah siat. Itanyoe bahasa sagai beulaga, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un," kon telah berpulang ke rahmatullah. Peue cit? Sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Nyang teuh milik Allah, mak, kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nyoe atra Allah nyan. Nyan keuh nyan geucok pulang lé Allah, "Innalillah, milék lôn ka kucok pulang." Geutarek atra nyan pulang, Teungku Kasem teuéh keu droeneuh. Babah teuhah hanjeuet meututoe, mata teubleuet hanjeuet keumalon, geuluruhung hanjeuet tadeungoe, tuleueng hana meugrak lé, that ilmu hana teupeue sapeue lé, kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam ka geutarek pulang lé Allah, innalillah. Nyoe badan tinggai ka teuéh, ho geuneuk ba, geuneuk culok lam bak tanoh keudeh basot. Khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Dari tanoh geusak lam tanoh keudeh basot. Meunyoe meunan mi lôn peugah bak droeneuh, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, bék tapeumangat-mangat bahasa. Bak mangat bahasa ureuëng kabeh wa rahmatullah. Nyoe meunoe lôn peugah, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Kan sering tadeungoe peugah nyan. Barangkasoe bak akhé kalam tateumeubaca kalimat tauhid. Nyan geujamin syeuruga lé Allah. Kiban dakhalal jannah, kiban kalimah nyan nyang tabaca. Nyoe tajak bak ureuëng maté, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Karena itu ujong ku imum geukasuk aju, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Abéh ié kupi gob nyan hana trok zikir bak Allah. Droeneuh maté hana trok hana bak droeneuh. Hana geupeutrok. Sabab tameudoa na mi, lagée deungon telepon. Droeneuh na nomor lôn bak droeneuh. Droeneuh di Jakarta lôn telepon. Kon keu droeneuh itamong. Ho si, ié bak satelit ilée. Dari satelit baru iculok lam HP droeneuh, baru nak komunikasi. Doa tanyoe keu Allah ilée. Oh, geuteurimong Allah baru geusak lam punyueng droeneuh, baru trok. Nyan biasalah. Maka syariat kerja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan, lam i'tikad Ahlussunnah wal Jamaah. Nyoe Bruek Nam. Nyoe pusat. Nyoe Bruek Nam, nyoe pusat. Di teungoh-teungoh nyoe na makam kalimah la. Nyoe pat makam ilaha. Nyoe ho makam illa, nyoe pat makam Allah. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illa Allah. Pakah inoe teumpat la ilaha illa Allah. Pakah inoe teumpat. Terminal moto i Teng Gadeng iyue bak Kaya Rayeuk hina idong. Ibeudôh moto Kurnia dari Sigli, ini jak u Medan. Inan ipreh-preh sewa. Kurnia laén ibeudôh ini jak u Medan, trok u Teng Gadeng, jak preh sewa keudeh u Peuduek jak dong. Ék na ureuëng ék, mak? Ék na ureuëng ék keudeh u Peuduek jak. Atau beuracan keunoe jak, jak peudong moto lam lapung meulasah droe. Ék na ureuëng ék na nyoe. Hana apa cit, pideh, pideh kan. Jadi zikir kepada Allah, peuduek bak teumpat deungon ilmu ngat trok bak Tuhan. Maka jalan satu-satu jih woe bak Allah deungon ilmu nyang ada. Padahai ureuëng inong cukup mangat urusan, tapi geupatéh beumaté geuh nyan, nyan kasoh ureuëng. Kan nyo? Padahai keu syeuruga peureulée, keu syeuruga. Ureuëng inong paleng mangat tamong syeuruga ngon ureuëng agam. Bék ngon ibadat, ngon ibadat beumaté dah hana syeuruga. Kiban dan seumayang hana syeuruga, ci neupeugah. Geupeugah bak surat Taha ayat 13, memang haba lôn gata. Ureuëng ladôm han geupatéh ka hana sabab i Kasem wak meukat ubat. Kan nyo? Nyang icaci lôn ureuëng nyang na awak Aceh Selatan pun ipeugah. Teungku Kasem bék neupeugah keu agama, hana neubeuet droeneuh. Meukat ubat mantong peupeugah keu agama. Nyan gara-gara lôn peugah tsunami kon bala. Bak bandum ureuëng peugah tsunami bala, tsunami bala. Keupeue geubri bala? Ureuëng Aceh jahé, soe paléh ureuëng Aceh ngon Yahudi peugah keudeh geubri bala, keupeue keunoe? Hana bala lam donya, bék peugah-peugah nyan. Meunyoe na bala lam donya, bateue ayat, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Bateue ayat, "Bismillahirrahmanirrahim." Rahman Allah Taala. Pane na bala lam donya? Man jak peugah lôn hana lôn beuet, droeneuh hana beuet, lôn peugah keu teupeu nak meukat ubat keudeh. Bak YouTube ipeugah, "Mah lôn hana lôn peureumeun." Memang hana lôn beuet, Teungku, bak ma jih, bak ureuëng laén na. Óh lheueh nyan geutanyoe Aceh ada hana tabeuet ilée lôn peugah bak droeneuh. Tiep malam Minggu atau malam Jumat na majlis taklim i meulasah. Tiep malam Jumat tajak, setiap majelis taklim seminggu tiga, sibuleuen peuet goe, sithon 48 goe, sithon tajak beuet ka tateupeue keu ileumèe. Bèk ilèe tajak beuet ban secara pondok keudéh, kan jeuet cit, tah mah han tatem jak. Nyang keujeuet lôn peugah ilôn, ilôn hana lôn beuet, lôn tinggai di Samalanga. Pesantren Samalanga nyan mi atra dunek lôn, Teungku Hajah Hanafiah. Geupeukawen aneuk ngon almarhum Abon Adib, watèe Abon Adib woe Labuan Haji. Aneuk Abon Adib nyan meukawen ngon Wali Hasanun, Abu Mudi. Waled Nu Samalanga peurumoh geuh nyan aneuk Gurèe Jalai, Gurèe Jalai apa lôn ilôn. Tu Bulukaini ketua Taliban, jinoe ketua PAS, pimpinan dayah aneuk yatim Lueng Bata, nyan aneuk kumu lôn tuan. Ayah Cat Trueng ipat Krueng Mané meuribèe droe murit Yah Min Cat Trueng. Mak geuh nyan along, lôn mantong lam keuluwarga Abdul Muthalib, beudak beulông Abu Lahab. Teuma ipeugah karena lôn meuka ubat, peugah panyang galak, kada peugah aju hana peue. Miseue lôn peugah ilôn hana patéh, ka hana masalah. Ilôn kali patéh, lôn peugah tugaih peugah. Ureueng inong tamong syeuruga kon ngon ibadat. Ureueng agam kon ngon ibadat cit, ngon ibadat hana geuteurimong lé Allah. Meunyoe ngon ibadat tamong syeuruga hana geubaca doa, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah," ridha Tuhan meurumpok syeuruga. Sabab pakon mak hana beutôi taseumayang. Neuwoe u rumoh teuk neuci buka surat, bak Quran surat Taha ayat 13. "Innani ana Allah, sesungguhnya aku ini Allah. La ilaha illa ana, tiada Tuhan kecuali saya. Fa'budni, sembah aku. Aqimi shalata li zikri," nyan fi'il amar geupeugah lé ureueng ahli nahu. Seumayang ingat keu lôn, peurintah. Meunyoe hanjeuet taingat Tuhan lam seumayang, fawailul lil musallin, naraka jahanam bagi ureueng seumayang. Ureueng toh allazina hum an salatihim sahun, lalè dalam salat lagèe lalè ureueng ba moto, hanjeuet geuingat jalan jidrop lam blang. Hanjeuet geuingat Tuhan lam seumayang, nuraka jahanam teumpat geuh. Mi dan sekalian, meunyoe jeuet taingat Tuhan kiban teungku, lahé seumbahyang khusyuk dan tawadhu nyang geupeugah-peugah biasa. Khusyuk dan tawadhu. Meunyoe ka khusyuk dan tawadhu dalam salat, 10 goe leubeh nikmat taseumayang daripada nikmat tabeureusoh tuboh. 10 goe nikmat taseumayang daripada nikmat tatunaikan rukun rumah tangga ngon suami istri. Nyan ban. Na teuma ureueng seumayang meunan, ci neutunyok sagoe toh na geuduek. Abu toh na nyang seumayang lagèe nyan. Hana. Nyang keujeuet hana peuharab ngon seumayang tamong syeuruga. Saidina Ali pun hana leupah, geuwoe di peperangan meukumat panah barông. Geujak sahabat geucabot sahabat-sahabat geulakèe poh. Saat Ali seumayang asa teungoh geurukuk, panah meuracon geucabot lé sahabat. Lheueh seumayang hana geuthèe lé Ali hana lé panah barông. Meugah bak Rasulullah Ali khusyuk that seumayang. Geuhôi lé Rasulullah seumayang ikeue lôn dua rakaat ngon kubri jubah saboh. Abéh geusaleuem geutanyong lé Rasulullah, "Peue warna Ali lôn bri jubah keu gata?" "Warna ijo, Rasulullah." Ali lam seumayang kon ka teuingat keu warna ijo. Oh geutes lé Nabi Muhammad, dum Saidina Ali hana leupah. Pulang meunyoe geuntet manusia. Nyan pakiban cit teungku, Allah sayang keu geutanyoe. Rahman Allah Taala, Allah han geubri pajoh bui. Geuyue pajoh keubeue bak tanyoe. Beda bui ngon keubeue geuboh tarieng bak babah bui, bèk salah droe ngon cukée glang. Han geubri pajoh uleue bak tanyoe lé Allah, geutuka ngon iléh. Beda uleue ngon iléh nan sagan, potongan saban panyang-panyang santeut. Manjéh uleue nyoe iléh. Geupeuhareuem asèe, han geubri pajoh bak tanyoe, geuyue pajoh peulandok, geupeuhaleue rot peulandok. Han geubri Allah, han geubri pajoh tikoh, geuyue pajoh marmut. Beda marmut ngon tikoh, badan sagai rayeuk marmut. Ôn punyueng saban cot, babah saban tinju. Nyan kon geubi nyoe geularang jih, geutham nyoe geularang jih lé Tuhan. Ka nyoe pakon, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Tuhan geuteupeue tanyoe han ék tamé, han geubi han sanggob. Khusyuk beumaté teuh han tateumeung, bèk tapeugah-peugah meuteumeung. Geubri jalan saboh teuk lé Allah, peue jalan mak? Khusyuk dan tawadhu. Nyoe ngon nyoe barô ngon tawadhu. Nyoe ngon nyoe geuteurimong lé Allah ibadat, ngon khusyuk hana meurumpok. Nyoe ngon nyoe geuteurimong, ngon peue? Ngon tawadhu. Kiban tawadhu jih? Mi meukat ie aqua, atau ie nyoe neumeukat. Lôn hana lôn jieb ie ka dua uroe, hana lôn jieb nyoe geutarek nyawöng maté, hana lôn jieb maté. Péng na lôn 100 ribèe siôn, pi palsu, nyak wa meukat mi, meukat ie nyan. Tumpang keuieng, sut péng palsu, teh ie seurah. Ngon jaroe ie bagah bacut, ie seurah bagah bacut. Peue neukheun lé nyak wa, tuha-tuha nyang kurong ngon batèe ranub keudeh. Ka meunan neukheun? Karena pakon cara lôn. Tapi ban lôn jak, "Assalamualaikum," nyak wa. "Waalaikumsalam." Nyoe malaikat i sampéng lôn nyak wa, ie ka lhèe uroe hana lôn jieb. Meunyoe hana lôn jieb nyoe, meunyoe pat nyawöng geutarek nyawöng lôn lé malaikat, hana geupeuleueh lôn lé. Péng lôn hana laén nyang awak meutuwah, nyoe keuh nyang na, péng palsu. Péng nyoe nyang na siôn, neutueng, lôn tueng. Meunyoe neutueng, neubi ié keu lôn bacut. Hana lôn lakée saboh kaca, saboh teugok jeuet, nyang peunteng neubi. Karena cara lôn meulakée tawadu, reundah diri lôn ngon droeneuh, neucok péng palsu lôn, neuculok u yup meja, neujok ié keu lôn saboh kaca. Tapi meunyoe lôn tumpang keuieng, ngon batée ranup neurhom, meunan cit ngon Allah. Hana galak Allah sombong keu geutanyoe. Nyoe mentang-mentang kita orang ibadat seolah-olah kunci pintoe syeuruga bak geutanyoe. Hanjeuet meunan. Nyang keujeuet mi, kana watée meugreb, subhanallah, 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 subhanallah. Keupeue takheun subhanallah, maha suci Allah? Bék lé takheun. Bék lé neukheun meusidroe keu gobnyan maha suci. Peue hana suci teuma Tuhan? Suci. Meunyoe suci, keupeue tasurak nyoe beureutoh mimi watée meugreb meulasa? Takheun keu gobnyan subhanallah, maha suci Allah. Tanyoe tukang kheun, ôn mi meutuwah, beusuci lidah, beusuci até, beusuci pruet teuh. Takheun teuh keu gobnyan óh meugreb subhanallah. Nyan ureuëng kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukurok parék. Nyang kiban meurok nyoe? Lagée meutuléh Quran ateueh kulét bui, kon Quran hana beutôi, teumpat hana cocok. Nyang keujeuet lôn peusan bak umi, ureuëng inong tamong syeuruga cukôp mudah, han saban ngon ureuëng agam. Nyang peurtama, neujaga lisan bék kuto. Babah neujaga beugét bék kuat meuupat. Nyang keudua, até bék meukurok parék. Nyoe até jaga beugét. Bék até na péng beudôh jak u Arab, trok keudeh harom jén. Bék binoe batée tarom jén. Pajan maté, meucanggup purée han maté binoe batée. Nyan jén di Arab, jén syariat nyan mak, geukoh takot Ismail, iganggu lé Iblih geurong ngon batée. Geupeusempurna lé Nabi, duek bak syariat Muhammad, rukon Islam nyang keulimong. Hakikat jén beudeumi Allah kon sideh. Pat cit, maséng-maséng tanyoe na mom dua boh sapo. Dua aneuk, aneuk jaroe di Maulawi nyang pat iduek. Droeneuh ngon lôn saban, qalbun mukminun baitullah, até umat Islam beujeuet keu rumoh Allah. Meunyoe nyoe han jeuet keu rumoh Allah, ujub, teumeu'ah, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong, nyan sifeuet jén. Pat iduek mak, di Arab peue lam até ureuëng? Lam até, meunyoe lam até keupeue keudeh harom jén mak? Buleuen haji cok batée jak u likot meuseujid, kho aju inoe lhée ga haji ulat ranya jén maté. Hanjeuet meunan mantong. Allahumma labbaika, ya Allah, aku datang atas segala Engkau. Tajak u tanoh suci, panggilan Yang Maha Suci, trok keudeh tahadap Yang Maha Suci. Beukareuna Allah lôn beusuci sinoe ilée barô beurangkat keudeh. Nyoe paham ureuëng woe ideh ampôn desya, sang-sang bajak gadée ideh. Nyoe hinoe peusuci droe ilée. Maka mi dan ayah sekalian asai syeuruga, ureuëng inong tamong syeuruga hana lé alasan. Lidah bék dusta, até bék brok, ibadat teupat watée, khadam lakoe beubeutôi. Ka lhée boh sagai syarat. Nyang peurtama, lidah bék dusta, até bék brok. Nyang keudua, ibadat teupat watée, lakoe khadam beugét lagée lam Islam. Droeneuh asoe syeuruga. Sabab pakon? Syeuruga geutanyoe i bawah teulapak kaki ma teuh. Tapi syeuruga ureuëng inong di bawah teulapak kaki lakoe. Watée Nabi Isra Mi'raj geutanyong meutumpôk saboh ureuëng lagée nyoe, geutanyong lé malaikat, bak malaikat, "Soe nyan?" "Umat gata Muhammad." "Peubuet lam neuraka." "Ai, gara-gara meukawen." Nyan, seuteulah Nabi Mi'raj geutanyong lé sidroe ureuëng bak ureuëng inong, "Kiban cara takhadam lakoe, meunyoe han ék han lôn meukawen. Meunyoe iteubiet bak muka lakoe gata luka, laneuh dan darah," kheun Nabi. Iwoe iblang iglé di kantô, taleueh muka babah, tasut tabuka babah, taleueh muka lakoe teuh. Tasut lidah, taleueh muka nyang na laneuh ngon darah. Walau demikian dalam Islam, gohlom geukira khadam lakoe. Nyang keujeuet maka hana pat gabuk ureuëng agam nyoe. Trok bak ôk siôn geutanyong lé Allah Taala, meunyoe ureuëng inong tidak ada. Karena pakon? Ureuëng inong mi geupeugét bak rusok ureuëng agam. Óh dudoe geupulang lom keu ureuëng agam meulalui nikah, nyang meunikah droeneuh keu ureuëng agam. Neumeunikah ngon ureuëng, geucok pulang, neujok pulang droeneuh bak ureuëng agam. Jadi phon bak rusok ureuëng agam, geutarek jeuet keu droe, dudoe geupulang lom keu ureuëng agam. Watée ka geupulang keu ureuëng agam, hana lé droeneuh. Maté ma payah lakée idin bak lakoe nyoe bukon? Man pané droeneuh lom. Hana lé. Nyang keujeuet mak dan sekalian khadam suami beugét. Teuma uroe nyoe pakriban neupeugah lom, HP bermain. Kan? Kata indah meurumpok bak ureuëng laén. Na péng meubacut beungoh cit ngon teupak iboh lakoe beudôh ka pat ureuëng. Nyoe jinoe, padahai dosa besar. Nyoe keu lakoe inoe pakai pakaian kan keu lakoe droe beungéh lôn peugah, nyoe mi ka tuha nanti ureuëng inong laén nyang muda-muda. Pakèk bakan kan keulakoe droe. Uroe jih ban-ban meukawen nyoe gohlom na aneuk beutôi. Po limong seupôt, kaboh ceulak, kaboh beudak, kaboh li, ka lagak keudeh. Ban-ban meukawen. Ban kana aneuk meudua boh ka mulai, igoe labah ka 2 oi teungoh. Bajèe kutang ka puta talok ka jeuet keu dah panyöt. Rok-rok woe blang ka jeuet keu seureukab aneuk iték, ka keunong ie blang ka 3 buleuen hana rah-rah nyang geupakèk sampoe malam. Jadi mi meupeunyeuet pliek hana lé keunong bak ulèe, karena pakon? Ia geuanggap sepele suami. Padahai ôk neuseugot mak meutuwah rhot ateueh tanoh, meunyoe keulakoe droe neuseugot ôk nyan, istighfar kepada Allah. Bajèe neusôk beulagak beuseunang lakoe, beudak neuboh beuseunang lakoe, peue nyang neubuet beuseunang lakoe. Nyan ban, teuma lakoe brok akai, brok pakriban. Ureueng lakoe neuhadapi mi dengan suami neuhadapi dengan agama. Pakon lôn peugah meunan? Sabab nyoe meunoe lôn peugah, watèe lôn peugah ilôn ureueng inong geupeugah beureusoe ureueng agam kan. Ikola Simpang 82 peugah lé awak nyoe bak lôn. Beungoh-beungoh, ye jek cit lôn. Jadi ureueng agam kureueng sôk ngon teukreh. Hana lôn peugah ilôn, tapi beuklam lôn peugah bak dakwah geupeugah beureusoe ureueng agam ureueng inong. Maka lôn tanyong peue kureueng sôk ureueng agam teukreh. Lôn peugah ilôn ikah leumo puntông na tam ka eu. Na ipeugah até itoh, itoh aneuk leumo nyan na puntông aneuk-aneuk lagèe mai. Hana meunyoe puntông mai mantong aneuk hana puntông. Oh geupeugah lé Allah ureueng inong geupeugah beureusoe ureueng agam, kon reusok yah kah geutran keu ma belom kan. Reusok Nabi Adam geupeugah Tuhan di Hawa, nyang yah keu ngon ma keuh, "Falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq, yakhruju min baini sulbi." Yakhruj, ie nyang meucrét-crét nyang keu jeuet keu ma keu ngon keu yah belom kan. Mai peugah lé ureueng gata that neujaweueb, pane gata meurok peurtanyaan. Jika meurok peurtanyaan, nyoe meu'ah lôn peugah. Almarhum di gampông lôn na adu nek Cut Ben ikheun-kheun. Ka meuninggai ka trép. Trép that ka meubeuleung nyang ka meuninggai. Jadi geupuwoe péng kriek 13 aneuk meulasah, ureueng meulasah. Gobnyan asai uroe geujak u keudè geumé barang, barang ateueh bahô bunoe. Beuluweue hana geusôk, bajèe hana, ija krông brôk péng peunoh lam keulandét. Geumé barang meunoe geusadia bak tiang listrik. Boh rambot, boh langsat geuba meunoe geupeungah. Trok boh u, teuh lé ureueng padub ya boh u saboh taloe, saboh rupiah teungoh dua boh 3 rupiah. Ci awak peuduek lôn piléh gak-gak dua boh taloe. Meunyoe jeuet kabloe barang lôn ateueh bahô kabloe heueh. Meunyoe han jeuet kan kamita bak ureueng laén. Barang gobnyan 'oh geuba u keudè han geupeuduek ateueh tanoh, teuka jak peucok pajak lé haria. Jak priek keureuci, kan kriet ureueng ni. Di haria han jipriek keureuci, kan putih putra haria barang hana jipeuduek ateueh, geupeuduek ateueh bahô. Nyan meunyoe lagoe geubloe hana geupuwoe. Haria han jipriek keureuci, hana geupeuduek bak tanoh barang, ateueh bahô. Saboh uroe geupuwoe péng kriek 13 neuk. Lôn teungoh seumayang di meulasah. Aneuk miet meugrok-grok geuhôi. Jak keunoe. Cok péng keunoe po. Meunan ijak cok péng geureugam laju bèk kacok ilèe kuhiem ilèe saboh. Geuhiem treuk ijak iduek, igroe iduek, icok iduek, idang iduek. Meunyoe ka kheun cangguek kuseuep ma, keu nyan peue deh. Seudangkan nyan cangguek, meunyoe ikheun cangguek ma geucarôt péng han geubi. Aneuk miet ka meuraheueng, ka teungi teugring-grihing sabé-sabé aneuk miet. Lheueh seumayang lôn treun lôn ibalai lôn kheun peue nyan bunék peue-peue kah nyoe kuhiem jih jeuet kiban hiem. Ijak iduek, igroe iduek, icok iduek, idang iduek. Meunyoe ikheun cangguek kuseuep ma. Ma han jeuet jaweueb. Han jeuet, meunyoe jeuet ka kubi péng. Lôn jaweueb lé lôn jeuet. Jeuet tapi kah hana kubi péng sabab ka rayeuk. Kah hana pih péng sayang aneuk miet meuraheueng. Abu Nuik beureukoh tong. Geucok plok geucok lôn balot-balot. Lôn kheun ci Abu Nuik hiem keulayi. Geuhiem treuk. Ijak iduek, igroe iduek, icok iduek, idang iduek. Meunyoe ka kheun cangguek kuseuep ma, keu nyan peue deh bak lôn. Nyan meunoe Abu Nuik, ijak iduek, igroe iduek, icok iduek, idang iduek, meunyoe kon cangguek puji boleh bukai ma neuh. Meukhèk-khèk teukhém hana beungèh. Ya, bah meunyoe kon lagèe nyan tajaweueb, na ileumèe laén cit neujaweueb droe that, kiban cara jawaban. Nyang peureulèe peugah, cikok umpung bieng, umpung bieng kuwieng peunyulok peureulèe peugah. Kiban rapai péh meunan daboh teutôp. Karena meudeh peureulèe jaweueb meudeh. Maka keumbali lôn peugah keu ureueng inong bunoe, maka Allah geucok yah Muhammad geuboh nan Abdullah. Nyan Allah piléh yah Muhammad Abdullah. Adak meudeh kan geucok Abu Lahab mantong, kafé, Saidina Hamzah. Pakon boh meusti Abdullah? Nyoe uswah hasanah, contoh keu geutanyoe. Awak nyan ma geucok Aminah, i Fatimah Syam ureueng kaya malém lom. Pakon geutulak? Meusti geucok Aminah lé Allah Taala. Keupeue mak? Watèe maté droeneuh geujak malaikat, geujak u Teungku Imum geutalkin, hana geuhôi nan. Ya Amatullah geuhôi ureueng inong. Maté Teungku Kasem, hana geuhôi Muhammad Kasem bin Sulaiman, ya Abdullah geuhôi. Bak talkin manyét, ureueng agam Abdullah, ureueng inong Amatullah. Maka ma Nabi Amanah, Aminah, yah Nabi Abdullah. Abdullah hamba Allah. Abdullah hamba Allah. Amanah terpercaya. Droeneuh amanah nan nyang ka neuboh inoe hana pakék lé watèe maté. Watèe geuhôi amanah hana geuhôi Fatimah. Jadi amanah nyan, peue amanah? Amanah Allah, kepercayaan Allah bak droeneuh. Watée lahé geutanyoe geubeuet ngon bidan gampông jameun, geubeugeurah, geupeusuci, geujok bayah, geuazan. Geubeudôh bidan gampông, geugeusuk ulée ma teuh. Mak teungoh hék bak lahé geutanyoe, geugeusuk bak ulée geupeugah, "Sinyak lagak that, ganteng, gleh, putéh, lagak. Nyoe beugét tapeulihara, amanah Allah, beugét tajaga, nyoe amanah Allah, beumalém, óh maté beurôh lam syeuruga." Nyan kan amanah Allah geupeugah. Ureuëng inong geupeucaya droe lé Allah, aneuëk watée lahé geujok bak droeneuh, droeneuh keupeurcayaan Allah. Maka geuboh nan amanah. Abdullah hamba Allah, amanah ureuëng inong teupeurcaya. Meunyoe geujok ureuëng inong, geujok aneuëk lé Allah bak ureuëng agam, aneuëk han itée udeb mak. Han udeb aneuëk meusaboh ngon ureuëng agam. Ureuëng agam hana galak keu aneuëk, nyan meuneupatéh lôn. Meunyoe ureuëng inong, meunyoe jiklik aneuëk ganyang-ganyang geuklik, ka nyoe mak. Ureuëng agam neuboh aneuëk layon jak droeneuh keudée, iklik ilikot droeneuh, yok-yok dua gasoe. Kulhô bak lidah ngon teusét, kulhô bak takue ngon teusét lidah. Hana galak ureuëng agam keu aneuëk. Watée lôn peugah haba di lam video, geupeugah lé ureuëng inong hana saban-saban teungku, tapi ayah aneuëk lôn kan galak keu aneuëk, sayang keu aneuëk. Pan tanda. Hai bunoe geujak meurantô ureuëng nyoe u Banda Aceh. Trok Banda Aceh 3 buleuen trok Banda, teuingat keuruweueng aneuëk, ban teubayang keuruweueng aneuëk geuwoe ju. Oh, keuruweueng aneuëk teuingat. Nyan dak ureuëng agam laén pih lagée nyan lôn peugah ilôn. Kon aneuëk lakoe droe. Teubayang keuruweueng aneuëk trok Banda Aceh. Geuwoe ju hana lé keureuja. Nyan lôn peugah, jaban meunoe lôn peugah mak. Maté droeneuh, maté lakoe tinggai droeneuh. Aneuëk lhée boh. Nyan aneuëk nyan iteumeung rayeuk, iteumeung jak sikula, iteumeung sôk bajée, iteumeung jak beuet. Maté droeneuh tinggai lakoe, tinggai aneuëk lhée boh. Lôn jamin peugét surat lé lôn, aneuëk nyan meuglang. Sabab meunoe lôn peugah, ureuëng agam watée maté peurumoh geulagée kaméng ladôk putôh taloe. Nyan papeuet seupôt, ôk kalon ka lagée aneuëk amplam leumo lieh. Cok Honda Vario atau Honda Beat beudôh beurangkat. Pat na inong balée meukat ranup, nyan keuh inan meusangkot keudroe. Poh 4 beungoh geuwoe teuka. Ék geutimang-timang aneuëk cit peugah that. Nyan keuh jeuet ureuëng Allah Maha Mengerti geujok aneuëk bak droeneuh. Maka kullu maulidi yuladu alal fitrah, aneuëk lahé beureuséh geuyue peutimang bak droeneuh. Droeneuh untuk masôk syeuruga, suami neukhadam deungon ilmu. Bék salah. Ureuëng agam uroe nyoe han saban ngon ureuëng agam jameun. Allah uroe jih, uroe nyoe ka ibalek-balek buet Allah. Allah geubri uroe geuyue keureuja, malam geuyue istirahat. Ka nyoe, nyang keujeuet uroe jih meu-ue uroe. Keumeukoh uroe, peugét honda uroe, koh ôk uroe. Karena pakon uroe keureuja malam istirahat. Jinoe ibalek, meu-ue malam. Koh padé malam, peugét honda malam, koh ôk malam. Óh nyan meujaga pih malam, hana-hana jak sahoe lé malam, 24 jeuem di bak warong kupi. Poh 18, poh 4 beungoh geuwoe. Geuwoe, geuéh watée uroe, padahai uroe geuyue keureuja lé Tuhan, hana keureuja lé uroe, geuéh uroe. Malam geukeureuja. Ka poh 4 seupôt, poh 4 beungoh geuwoe bak warong kupi. Ban geuwoe bak warong, bak kafe-kafe geuwoe poh 4, droeneuh ka meukuyen sagoe jih. Adak geupeutoe pih nafah-nafah ka kheueh, pane na lôn, bah meunan keudeh. Aneuëk ka sagoe jih, droeneuh ka sagoe jih. Ganyang geuéh teupeulak sagoe jih. Hana gak peurumoh droeneuh ka jula malam, ka rab beungoh, bah meunan keudeh. Singoh beungoh leupah aneuëk ijak bak sikula, barô geukeureuja rab malam. Nyan aneuëk teuh, buet uroe geupeubuet malam, buet malam buet uroe keudroe, ka geubalek-balek teuh. Nyan ci, nyan meu'ah lôn peugah. Neuci hadapi suami watée geuwoe poh 3 malam ngon peue? Ngon keukerasan, meutamah geutampa nyoe. Hana peurumoh tapulée beugini nyang geutam geutampa. Ban neuklik-klik ju ngon bila bak takue teungoh malam, malée gogo, klik ju, klik ju. Sama geupoh lom. Tapi pakiban cit mi, ngon ilmu neuhadapi, Allah geupeugah brok tangkurak kreueh. Geuculok bantai u dalam. Bantai gapeue. Teungeut langsong kreueh ngon leumoh. Tapi meunyoe aneuk batée taculok meutamah han teungeut, kreueh ngon kreueh. Jadi ureuëng inong hadapi suami dengan ilmu agama. Mak dan ayah sekalian, solat tahajud klik lam musala, pasti geutanyong pakon, neupeugah keuluhan. Mudah-mudahan sadar. Nyoe ban cara. Suami khadam sebaik-baiknya supaya mendapat surga. Ureuëng inong mudah tamong surga. Ka. Abdullah hamba Allah. Amanah terpercaya. Abdullah yah Nabi, amanah ma Nabi. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Bak hamba Allah yang terpercaya bisa melahirkan Muhammad. Nyan bak ureuëng nyan, bak tanyoe teuh, sabab tanyoe uswah hasanah. Teuh tacok contoh. Geutanyoe geutuntun lé Allah beujeuet keu hamba Allah. Beujeuet keu hamba Allah yang terpercaya. Meunyoe mi dan lôn ka jeuet keu hamba Allah nyang teupeurcaya, nyoe disinoe dapat melahirkan sifat-sifat Muhammad. Nyang toh sifat Muhammad? Sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe lahé bak hamba Allah nyang teupeurcaya. Maka sering bicara lé geutanyoe taseumayang berjamaah, phala 27 derajat. Beutôi, ngon soe taseumayang ngon phala 27 berjamaah? Ngon teungku imum. Teungku imum nyan pakriban? Nyang malem, nyang le hafai Quran, nyang paséh bacaan. Ka beutôi, nyan syarat ngon rukon ka seb ka jeuet keu teungku imum dong, ka seb syarat ngon rukon dong. Tapi beuna phala geutanyoe óh taseutôt gobnyan 27 derajat, kiban teungku imum nyan? Peuet boh sifeuet payah geupakée, sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe pakaian tanyoe hari-hari. Geuboh ujub, teumeu'a, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong, jangan ada pada diri seorang imam. Teuma meunyoe sombong gohlom gadôh, ria gohlom iplueng, tamak leubeh bak meuruwa, nyan pat phala 27, ci peugah that. Jadi nyoe nyang peureulée lôn peugah bak ummi bandum, sabab geutanyoe mak, dengan apa kita masuk surga? Kan dengan ibadat. Maka Allah geubri keuringanan keu geutanyoe, syurga geupeugét keu geutanyoe, ureuëng tamong syurga Tuhan lhée droe. Lhée droe nyang meudapat syafaat Nabi, hana peuet. Soe-soe? Nyang peurtama kun aliman, ureuëng na iéleumé geutem peurunoe gob walau saboh aléh. Nyang keudua muta'alliman, geujak meununtut geumeurasa tidak ada ilmu. Lôn ka treb lôn beuet teungku ka 20 thon. Meunyoe na ureuëng seumeubeuet laén lam 30 thon, payah jak keunan lom. Gohlom seb iéleumé geutanyoe, bék sombong. "Lau kanal bahru midada li kalimatu rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitsli madada." Ilaôt keu daweuet ôn kayée keu keureutah, tuléh iéleumé Allah hana habéh. Geutamah saboh laôt tuléh lom habéh lom. Seubanyak ilmu nyang na bak tanyoe mak, geubandeng ngon iéleumé Allah seutetes embon jatoh di teungoh laôt. Lahé lah di sinoe, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Wajéb tuntut sampai maté. Peurtama na iéleumé tapeurunoe gob walau saboh aléh. Nyang keudua muta'alliman meununtut, kareuna hana iéleumé, meununtut hana seumpat. Iéleumé pun hana, jalan peue geubri lé Allah mak saboh treuk. Allah sayang keu geutanyoe, hana geukhianat manusia lé Allah. Bék peugah-peugah nyoe bala, jéh bala, hana bala lam donya. Nyang na nyang Allah bri bandum peulajaran. Meunyoe tapeugah geubri bala lam donya mi, geupeugah lam kitab geutanyoe agam, uroe agam. Meunyoe geumeuzina geubri bala lé Tuhan uroe akhirat. Beunalée teubiet bak u raya óh nan panyang. Nyan beunalée uroe agam, watée uroe akhirat geubri bala awak meuzina. Teuma meunyoe geujak pulang i donya bala nyan, óh na uroe ka hanjeuet ijak moto lé Medan. Ka bék meucaru-caru ngon barang uroe agam nyoe. Inoe rata sagoe ureuëng meuzina geupeugah, "I Aceh hana, peue jeuet hana i Aceh, na peulisi syariat," geupeugah. Nyang idrop i Langsa ureuëng nyan jihuköm 12 thon, sampai malam nyoe sang gohlom lheueh. Soe nyang peulisi syariat tukang meusaneue inong gob. Nyang keujeuet inoe ri Aceh rata sagoe ureuëng meuzina. Peujabat maken leupah maken mangat meuzina. Asai ka jeuet keu peujabat ka lé RP, maka na RP ka na PR. RP rupiah, PR perempuan. Kiban tapeuglah ada pisah ngon eungkôt nyan. Inoe rata sagoe ureuëng meuzina. Saboh gampông dua droe sang na ureuëng meuzina keu beureukat tanoh. Meugeubri teubala lé Tuhan ubé bak u raya óh nan panyang. Tiga-ga tajak u Banda Aceh mak, ideh i rumoh tahu keunoe bak jalan, tiga uroe ka trok. Trok keunoe taseutôp ai lheueh reutôh neujak bang, kon jak u Banda, nyan peue? Nyan ka tanyan, "Oma, barang lé bang, droeneuh mantong jeuet." Ka han mungken keubanyan tajak u Banda. Nyang keujeuet geupeugah ba lé ba alif Allah nyan isyarah nama iseum zat. Sinan meuhimpon jihnyan asma zat ngon sifat. Soe nyang tilék dalam zihen bak iseum nyan nyata Tuhan Khaliqul Alam di dalam nyan. Aleh ba ta sa jim ha, ha halimun Tuhan karim geumaséh that, neukurnia akan hamba peue nyang hajat, lom neusaba hana azeub lam donya nyoe, nyang durhaka teuma neusiksa uroe dudoe. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala syarran yarah. Nyang keujeuet hana bala lam donya, bék peugah-peugah bala. Aneuëk dara lôn raya pruet i luwa nikah. Geukheun lé ureuëng nyan bala ngon watée mangat jra geuh. Kon, aneuëk dara lôn raya pruet i luwa nikah, peulajaran untuk droeneuh, geupeurunoe droe lé Tuhan. Droeneuh pih na aneuëk dara, bék lagée aneuëk Teungku Kasem. Nyan, neujaga beugét bék raya pruet i luwa nikah. Teungku Kasem jeuet keu peulajaran pakriban, ka lheueh na saboh, bék saboh treuk lé nyan. Nyan, kon geupeurunoe lé Tuhan, mangklo teuh hana meurunoe. Ka lheueh tapeugah salah gob uroe seupôt, asai ka taeu gob ka peureulée, nyan keu geutanyoe mandum peulajaran nyan. Ada kejadian sesuatu tarek kepada diri kan untuk ureuëng nyan. Takalon lam gampông ureuëng kaya kriet keu geutanyoe sinyan, tanyoe bék kriet, teuh na harta bék lagée nyan, al-bakhilu la yadkhulul jannah, ureuëng kriet hana tamong syeuruga. Tapeugah gèt that akai ureueng nyan begini begitu, murah that até, kon keu bèk tapeugah nyan. Itanyoe watèe kaya lagèe nyan, jeuet tapakèk, jeuet tapeugèt droe lagèe nyan, meunan i peulajaran keu geutanyoe. Bèk gadôh seumaloe boh u, gadôh peulemak boh gob, boh droe asam keueng uroe seupôt. Nyan ban ileumèe mi. Jadi lôn peugah bak droeneuh, jadi mak dan sekalian, kembali bunoe saboh treuk mustami'an. Kon aliman, muta'aliman dan mustami'an aneuk lôn, teungku, mendengar ilmu. Na geupeugah majlis taklim meunasah Pangwa, siminggu sigoe, sijeuem paleng geuseumeubeuet kon majlis taklim, leubeh lhèe dua bak tapi Samsu ka abéh watèe. Tapi leubeh item duek bak warong kupi ureueng, itôb keudè-keudè, lagèe uroe Jumat. Uroe Jumat ureueng geuhôi, "Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'," geuhôi lé Allah kan. Itôb keudè ureueng, iduek lam keudè kan lagèe buroe laréng. Boh dak meudeh nyang geuhôi lé Allah, geuyue jak Jumat, watèe Jumat, jak bak Jumat, tôb keudè. Tinggalkan jual beli. Nyoe bak Jumat hana tajak, keudè hana tabuka, kan lagèe Cina gasien nyan. Cina gasien hai mi donya hana sibui, akhirat hana syeuruga. Jadi pahala pih hana, sapeue pih tan, tabuka keudè dan lagot bumbon luwa neuk, kana donya ada hana akhirat. Nyoe tôb keudè-keudè duek lagèe buroe laréng dalam. Jadi kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian, nyan mustami'an. Neujak u meulasah sijeuem sagai beuet. Nyoe malam nyoe nyang ka trok keunoe. Nyoe nyang lôn peugah bunoe keunan, saboh langkah neugrak i rumoh, mi dan ayah sekalian, 70 rakaat seumayang sunat geubri pahala lé Allah untuk neujak keunoe, teuma neukira langkah padub. Seolah-olah geutanyoe watèe maté ka bèrèh urusan. Maka jameun geupeurunoe geutanyoe malaikat 10 nyoe lôn pri beutaturi ulèe gata, beutafai bèk na kali, bèk na sunyi seulama-lama, phon Jibrail dua Mikail Izrail ban beukeunong, nyang ba wahyi nyang ba ujeuen keu lhèe geukheun nyang tueng nyawöng, nam Israfil nyang keupeut gobnyan nyang sangkai kala, watèe uroe ka kiamat geuyue leuga sigra-sigra. Malik Ridwan teuma nyang limong di gobnyan tawai syeuruga, Zabadiyah teuma nyang keunam di gobnyan tawai nuraka, Rakib Atid tujoh delapan di gobnyan tuléh buet hamba, mi dan sekalian, Mungkar wa Nakir keu sikureueng. Geupeurunoe malaikat. Jadi watèe maté nyoe teuingat teuna malaikat tukang seu. Nyoe inoe hana teuingat lé, geupike ka maté ka keuh hana urusan sapeue lé. Maka hana teuingat sapeue. Mi dan sekalian asoe syeuruga. Hai mak, meunyoe geutanyoe malam nyoe neujak keunoe, nyan neujak bak majlis taklim sijeuem dalam sigoe minggu. Sigoe minggu sijeuem. Sibuleuen peuet goe minggu peuet jeuem neujak duek keunan neujak deungoe ilmu. Malam nyoe neujak keunoe siat bak lôn tuan, lôn nyang peugah haba, droeneuh nyang tukang deungoe. Meunyoe geutuléh lé Allah malam nyoe lé malaikat, atawa bak majlis taklim neujak, geutuléh geutanyoe dalam keulompok peungajian lé Allah, lé malaikat, geutuléh lôn Teungku Kasem droeneuh geutuléh lam keulompok peungajian lé malaikat. Maté neuh lusa. Lusa raya maté neuh, neujak bak neuheun itak geulanteue itipak lé moto meuninggai. Nyoe mi, meunyoe na geutuléh lé Allah lé malaikat, droeneuh ngon lôn dalam keulompok peungajian. Nyoe mi dan ayah, demi Allah lôn, droeneuh ngon lôn maté di jalan fi sabilillah, di ateueh jalan Allah. Meunyoe di ateueh jalan nyan maté, hareuem tamong nuraka, wajéb tamong syeuruga, walau gohlom beutôi neuibadat, kareuna teungoh neumeurunoe. Tapi pakon beu ureueng ci peugah that? Meuharab orang laén watèe maté. Sabab hana geupike maté ka bèrèh urusan hana lé. Padahai meunyoe taingat keu maté mi, keu kiamat mandum ureueng teuingat. Iprang Palestina lé Israel nyan tanda keuneuk kiamat. Tsunami barosa nyan tanda-tanda keuneuk kiamat. Kapulan tanda keuneuk kiamat. Kapulen tanda keuneuk kiamat. Keu kiamat teuingat keuh. Nyang maté singoh meulimong hana teuingat keuh. Neucil peugah that mi, soe bagah kiamat ngon maté, ci peugah. Bagah maté, tapi peue jeuet keu kiamat tapeugah keu maté hana tapeugah, ci peugah that. Teuma kon tok bangai that tanyoe. Kiamat bèk neupike lé droeneuh. Pasti teujadi. Meunoe bangon tameuiman, wajéb iman dum geutanyoe akan Nabi, wajéb patéh peue nyang neukheun uléh Nabi. Miseue neupeugah azeueb kubu si kafé, ureueng maksiet nyang tan taubat maté jahé. Miseue neupeugah uroe kiamat dudoe teuka, nyan keuh uroe keusudahan haru-hara. Buleuen di langét pih gurana, bintang meuhamô, langét meuguncang, bumoe meulingang meuhubo-hubo. Suroh Tuhan Israfil sangkaikala, bak watèe nyan langét ngon bumoe ka lheueh meunoe ka neusimpan. Lamma khalaqallahu samawati wal ard. Setelah Allah geucipta langét dan bumoe, khalaqa surah wali suri, geupeugah saboh surne, ieh dak serata daratan. Siblah boh bunderan, geujok bak malaikat, geuyue kiamat. Watèe kiamat, gunong dasar geurata bandum ngon tanoh. Itanyoe maté teusingoh, nyoe nyang ka trok keunoe na nyang maté lam minggu nyoe paki. Peue teuma persiapan, ci peugah. Meunyoe uroe raya lhèe buleuen treuk, uroe nyoe ka siap bajèe barô. Nyan maté teuh kiban, putra ka. Peue hana seueu malaikat bak tanyoe putra. Peue geupeungeut tanyoe lé Nabi, ci peugah that. Tapi karena geutanyoe mi selalu digoda oleh nafsu. Hana teuingat teusapeue mi. Nyang keujeuet lôn peugah, meunyoe na majlis taklim lam gampông, paleng ringan Allah bri jalan keu geutanyoe untuk menuju syurga. Hana gabuk dengan hal yang lain. Menuntut, pigi 1 jam di sampéng nyang beribadat. Karena pakon? Meunyoe tabeuduek tabeuntuk majlis taklim lam gampông, na lahé ukhuwah Islamiyah. Droeneuh ngon lôn jeuet keu syedara. Nyoe tadeungoe ureuëng peugah kan? Ureuëng Islam ibarat teuboh nyang saboh. Ureuëng Islam, na Islam ibarat teuboh nyang saboh. Kiban meukeusud teuboh nyang saboh? Na ilmu lhèe boh, fiqah, tauhid, tasawuf. Fiqah haleue, mubah, meukruh, sah, bateue, nyoe fiqah. Tauhid Tuhan. Ilmu tasawuf, meunyoe ureuëng ka trok bak ilmu tasawuf, nyoe sinoe baru meudapat Islam teuboh nyang saboh. Bak tasawuf, bak nabi na rasul, rasul na sulét mak? Na sulét rasul? Hana. Hana jeuet meujaweueb takot kon. Hana sulét rasul. Lam diri manusia na rasa. Rasa hana iseumeungeut. Nyang seumeungeut kon rasa babah. Ijok péng 10 juta, jieb ie laôt saboh tima. Soe nyang tabeue, tabeue neupeugah. Tabeue nyan awai laôt tabeue. Nyang kheun tabeue babah droeneuh ka ibi péng. Rasa droeneuh ata neujieb ie laôt, itém kheun tabeue. Meunyoe meunan bak nabi na rasul hana dusta. Bak geutanyoe manusia na rasa nyang tidak pernah bohong. Watèe trok bak ilmu tasawuf, nyoe sinoe baru bangkét rasa. Ban ka bangkét rasa, neupajoh capli lé mak rasa keueung. Lôn pajoh lé lôn rasa keueung. Ban saboh pangwa pajoh capli, kiban rasa? Keueung, saban rasa droeneuh ngon rasa lôn. Oh ban ka saban rasa, ka bangkét rasa. Isinan baru lahé, al-Islamu kal jasadin wahid. Islam ibarat tuboh nyang saboh. Lôn cutiet mak, sakét lôn. Lôn khianat mak, meukhianat lôn. Lôn caci mak, meucaci lôn. Lôn peungeut droeneuh, meupeungeut lôn. Sabab droeneuh lôn ibarat tuboh saboh. Nyoe baru-baru geukheun, al-Islamu kal jasadin wahid. Nyan peugah-peugah teumantong keudroe teuh. Peulagak-lagak bahasa teuh kan. Asai ka gak bahasa ka jeuet. Neupeugah haba baroesa idéh lôn nibong ikheun lé awak nyoe. 30 thon hana kudeungoe dakwah droeneuh Teungku. Nyoe baru kudeungoe lom. Itu awak laén, nyan awak awai pih. Lôn awak awai. Neupeugah lôn keunoe kajak ilée. Bèk kapeugah-peugah awak awai. Awak awai nyan awak lahé sigoe ngon Iblih nyan neupeugah lôn. Hai Nabi Adam ngon Iblih ka awai Iblih dudoe Nabi Adam, jipeugah lôn awak awai kan sigoe ngon Iblih lahé lôn peue kaya am nyan neupeugah lôn. Ija haba lagak ka jeuet nyan Teungku. Pike mangat that haba nyan. Ata jak seupôt teuh tamat aneuk bak jaroe teuh tajak seupôt ikheun lé awak nyoe. Sinyak geutanyoe nyan Teungku nyoe takheun. Meutapike tan, sinyak geutanyoe nyoe takheun. Hana teuingat meunyoe takheun nyoe sinyak geutanyoe, berarti dua-dua tapeugah mak nyan saboh jih. Peugah tapeugah kon, bahasa bèk meunan ni, bèk indah bahasa. Keupeue bahasa gèt meunyoe buet hana gèt? Nyang keujeuet mak lôn peugah bak droeneuh, meunyoe meunan keumbali keupada bunoe, uswah hasanah bak Nabi Muhammad, nyang peurtama geutanyoe geutuntut beujeuet keu hamba Allah. Jadi ibadat beuna, majlis taklim beuna. Nyoe ikot mudah-mudahan talakée bak Allah, beumaté teuh lam syeuruga Allah. Nyan, aneuk meunan cit, aneuk jaga lôn peugah bunoe bèk neupeuleueh-peuleueh aneuk nyan neugaya gabot. Ilôn aneuk ka ramé, bak ilôn hana lé aneuk saboh teuk tinggai baroesa meunoe. Aneuk lôn baroesa ibeuet bak Nurul Ulum di Peureulak. Tamat Nurul Ulum kai beurangkat, keuneuk beurangkat u Mesir. Lapan. Keuneuk beurangkat u Mesir ka siap-siap. Rupanya keunong corona, trok corona. Gara-gara corona bubar, hana jadeh. Jadi bah hana jadeh sithon keumudian ibuka peundaftaran teuntra di Banda Aceh. Icok dari santri, itamong teuntra ka lewat. Om balong ka lewat, keupeue ka tamong teuntra lôn peugah lôn. Hom yah lôn teh-teh ka lewat ipeugah jih. Nyan bèk kapoh-poh gob nyan peugah ilôn. That ilôn troe ipoh lé awak nyan uroe jih. Kiban tapeugah meunan teuma. Makanya, bèk kapoh-poh gob nyan tapeugah. Sabab awak manusia ngon malaikat, hayeue manusia, di malaikat geutanyoe ilée, "Man rabbuka?" Hanjeuet laju geupoh, makanya. Di awak nyan ka itroe ilée kamu mang, baru tanyong ho tunong apa. Pane tatuho kamu mang tu. Neupeugah bèk kapoh-poh gob nyan, neupeugah. Jadi mudah-mudahan lôn meudoa bak Allah nyang ka saboh teuk tagai teuingat. Nyan bak lôn didik leupah hék mi. Peue kiban han hék, tinggai Sungai Raya. Aneuk miet reutak jih ilée ipiep lem cak kaméng. Sabu-sabu leubeh. Peue ipeugah istilah 008 lé, 008. Aneuk miet ubeut-ubeut nyan ka iteupeue jak bak uroe peukan, jak cok luweue-luweue kolor gob keu bak uroe peukan. Jadi ilôn kiban lôn jaga jih karena tinggai lam keudè. Lôn bloe PS1, PS2. Ha, PS1 lôn bloe. Jadi ngon jih jak main keunan, ibayeue péng 1000. Lôn watèe luwa lôn, lôn boh Indomie dua boh kotak, lôn tagun bak mak, ilôn yue bagi keu awak nyan. Meurumpok lôn i luwa lôn jok péng 1000 leubeh sapo. Terima kasih, Wa, terima kasih, Pak Wa. Nyang aneuk lôn hana lôn peuleueh u luwa. Meunyoe hana tapeugah meunan, aneuk tanyoe bie kot lé jih lé awaknyan teungoh. Tapi kayém tabi eumpeuen ka hana teungoh bie kot lé. Nyan. Jadi sampai lheueh tamat SM, rhot bak Nurul Ulum, hana bebas ngon ata nyan, ngon awaknyan. Nyan ban cara lôn jaga. Hék uroe nyoe mi, tajok aneuk bak agama, bak pesantren. Iwoe u gampông, bergaul ngon awak nyoe. Ka keu lheueh keu awak nyoe aju. Pergaulan ngon pendidikan leubeh hayeue pergaulan, bèk salah. Nyang keu jaga aneuk, aneuk nyoe peureulèe generasi neujaga mawas diri ngon aneuk miet. Até rayeuk aneuk peureulèe keu gob, kon keu gob, keu droe teuh peureulèe. Bèk ilèe tapeugah keu gob ilèe, keu droe teuh. Até maté teuh. Inoe até maté ma, jak siram bungong ateueh kubu. Ka trok atra Medan. Ya, bungong ya, bungong jak plè ateueh kubu mai. Nyang ka atra Medan, ngon tanyong ilong keupeue ka jak plè kubu ya. Bungong, hai tanda kasih sayang, beutôi. Tanyoe tameucewek ngon aneuk dara tamè bungong, itu tanda kasih sayang. Keu ma teuh tajak plè bungong ateueh nyan, nyan kon sayang, peue sayang mè? Nyang tasiam ié-ié nyan peue ngon leupie, meunyoe peureulèe keu leupie, pasoe seulang, udép meusén di ateueh aju. Siteungoh jeuem sikhan kubu. Jadi hana muphom lé jinoe manusia. Mi dan kasih sayang keu ma teuh, doa tapeusampoe, buet teuh beugöt watèe ma teuh ka maté. Bèk tapeubuet peue nyang galak, ka seksa ma teuh geuseukeut di malaikat. Ka meunan mi, nyang keujeuet mi dan sekalian geupeugah hai balah guna nang bah. Beutabeungkah ngon lom ngon kaya hana geuéh uroe malam bak taeu sang teungeut hana. Bacut sakét aneuk badan bak Tuhan geulakèe doa, jieb aulia geumeunajat. Meuheuet ubat lakèe peunawa, ayah geujak mita raseuki gèt bak gaji buet peue nyang na. Tinggai gata deungon umi ilam dodi boh até ma. Ôh rayeuk hai meutuwah peue beunalah gata keu ma. Ôh tamarit suwai meudeuet ulama leumo samusuara. Bèk tamarah ngon tacarôt, bèk tadeuhot maka tuha. Ôh geumarah bèk taseuôt, ôh geucarôt imroh saja. Meutaseuôt jeuet keu paké uroe pagé asoe nuraka. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan. Imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qaulan karima. La ilaha illallah. Hana payah balah guna ma. Meunyoe tatem gata tajabeut taleueng paleue tabaca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha minal ahwali wal afat, wa taqdi lana biha min jami'il hajat, wa tutahhiruna biha min sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsa min khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat ya mujibas sa'ilin ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba wali walidaina warhamhum kama rabbauna shighara, wa li jaddina wa li jaddatina wa li masyayikhina wa asatidzatina wal muslimin muslimat wal mu'minin wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Umi, na peumeu'ah nyoe nyang lôn peugah haba sikét sapeue, karena merasa tersinggung mungkin droeneuh sakét até keu lôn, bèk neubi sakét até. Na peumeu'ah lôn karena lôn pih manusia, droeneuh manusia, sama-sama kita menghadap Allah maté singoh. Leubeh-leubeh lagèe lôn jinoe mak, lôn keunong peunyakét paleng rayeuk watèe buet lôn rayeuk, peunyakét jantong. Singoh teungoh lôn duduek kadang ka leumoh, kadang singoh maté, lusa maté, bèk dosa lôn gara-gara lôn peugah haba ngon droeneuh. Neupeumeu'ah ulôn tuan. Jadi sama-sama talakèe bak Allah watèe maté teuh singoh, beuseulamat iman, beutateumeung jak di ateueh siratal mustaqim, beutateumeung tamong dalam syurga Allah, syurga Jannatun Naim. Amin.